biblioteca, nò! Aghju finitu avà, dopu ch'emu à fà, allora? Oh, cumu tù sì pessima! Oh. Nò, ma dimmi appena, perchè ti vidi? È cumu mi poi vede? Perchè eiu aghju e mani per rompe e stacche. Iè? Vengu da tè per dumandà ti in matrimoniu è tù mi dici ch'o devu rompe e stacche. Stà à sente, mi dici. Ùn vogliu micca esse cù qualchissia, vogliu campà sola, capisci? Vogliu chì curri tranquilla, entre in casa allora chì piace à mè, mancu un scontu ti dò eiu, fà pulizia una volta à l'annu, vogliu sculà i musoni cum'è mi pare. Oh! Ma tuttu què, a voli fà cù mè? Ùn hè micca un prublema. Marié depuis 2 ans, et que monsieur il a déjà sa femme, alors il est casé, bravo. Oh, si je ne comprends pas, qu'elle a besoin de vous voir et de tout connaître pour former son esprit. Mais non, mais tu te sais, hein. Si c'est ça qui peut te servir pour ta profession, connaître le valet de casa. Non, non, je ne suis pas que caissier.